Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala hadha nabiyil karim, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa qarabatihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ila akhir ayat. Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhul amin wa nahnu ala dzalika minasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin dan hadirat, jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukran wa hamdan lillah, kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena pada saat ini, di tempat yang penuh dengan barakah ini, kita masih diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih bisa bernapas, masih bisa beraktivitas, dan masih bisa berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta nikmat iman, takwa, hidayah kepada kita semua. Yang kedua, kita juga senantiasa mengirimkan salawat dan salam kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang menjadi rahmatan lil alamin wa uswatun hasanah. Bapak-bapak para jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam agama kita, di lalenna agamata, agama sellengnge, satu nikmat yang paling besar, yakni nikmat iman. Teppe engkae nawerekki Puang Allah Ta'ala. Jadi makkuannaro parellui simata ipelihara, ileco teppe'ta, sarekkuammengngi nasimata mattugengkeng teppe tongeng-tongetta lao ri syariatna Puang Allah Ta'ala. Nasaba naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro teppe'e yazidu wa yanqus. Engka nengka naenceng, engka to nengka nakurang. Yazidu wa yanqus. Kadangkala bisa bertambah, kadangkala bahkan bisa berkurang, bahkan bisa hilang sama sekali. Kenapa saya katakan demikian? Dalam sebuah hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata, "La yasyribu syaribu hatta tu'min, wa la yazni zanin hatta tu'min." De'na nau seddi pello sifat yang dimiliki oleh orang beriman. Yang pertama, narekko naengkalinga ya asenna Puang Allah Ta'ala irampe, gemetar, tenre, mamata. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tappa naengkalinga adanna Puang Allah Ta'ala, ya asenna Puang Allah Ta'ala irampe, gemetar hatinya. Bapak-bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang pertama. Namun, dalam keseharian kita, biasa lepa ngerui, saisanna umma sellengnge, banti pappangnge, aja mampu jama-jamang. Padahal ini undangan Allah, panggilan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tania panggilan pappangnge. Tania mana, Pak? Tania orang sadar, Pak, mana yang dia hakikatnya panggilan Puang Allah Ta'ala. Sehingga ada juga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, pada mengkalinga banna pappangnge, leppang cinampa kutu mabini. Aga ibaca? Tappa engkalinga baca Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang betul biasa itu saya masih tahu. Makera sebab tahu, masih tahu. Menginginkan mengkalinga apa? Masih tahu. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko bangngi pappangngi, engkalingiki tauwe bangngi mana saja dan kapan saja, Anda mendengarkan suara azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tappa langsung makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Raditu billahi rabban wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil islami dina." Sampai di situ. Baru kita sambung. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabaca pappang, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ibaca, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nabaca pappang, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ibaca, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nabaca pappangnge, "Hayya 'alas shalah." Melakukan massempajang. Ibaca tosi makkeda, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Nabaca pappangnge, "Hayya 'alal falah." Ibaca tosi, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Kenapa beda? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna, beda. La haula wala quwwata illa billah. Kenapa? Hayya 'alas shalah. Kita tidak bisa tinggalkan tempat duduk kita kecuali dengan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nulle sai urungan tattudang. De nulle makkeda, lo majjenne. Narekko manya pattulunna Puang Allah Ta'ala. La haula wala quwwata illa billah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk melihat sejauh mana kita melihara dasar keimanan kita, maka ukuran teppetta ini. Mengaku mana kita mateppe, mengaku mana? Teppe mana kita pengalaman? Yang pertama, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khamsun minal imani, man lam yakun fihinna syai'un fala imana lahu." Lima ukuranna teppe'e, lima palleconna teppe'e. Narekko de'gaga ukurna salah sewwanna limaewe, fala imana lahu, de'gaga teppe ukurna. Langsung Nabi. Lima. Narekko de'gaga boleh seddi, de'gaga. Cap, ipabang teppekka. De'gaga, de'gaga, terakhir orang balas Nabi Muhammad. Yang pertama, at-taslimu li amrillah. Tunduk dan patuh terhadap perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na melo komentar. Yekko perintah Puang, de'na melo bicara. Sami'na wa ata'na li amri rabbina. Makkedai Nabi Ismail, "Iya degaga wisseng. Kuna parentana Puangnge, napajokkai parentana Puangnge." Sami'na wa ata'na bi amri rabbina. Tarimani nennia pengkalinga toni, nennia tuli toni parentana Puang. Yang biasa ini saya sak tau hai itu mappakkuewe, parenta Puang, mereka mau komentar. Melopi, melopi, tawa-tawa. Wedding mo kapang, wedding mo kapang, wedding mo kapang. Pada, makanya haram, haram. Telah keluar haram. Sampai kapang, bilang haram. Degaga boleh, degaga boleh pahala, itu kan pahala, Allah, Allah. Ini at-taslimu li amrillah. Tunduk dan patuh kepada perintah Allah. Ada perintah Puangnge. Siaga perintah Puangnge. Sehingga ada cerita bahwa memang wajib hukumnya kita taat kepada perintah Allah. Namun ada kompensasi. Ada kompensasi. Narampe ada gurutta makkedae, bettuanna, iyaro kewajibanna tettai kewajiban, na iyakiya engka palombo-lombo nabbere Puang Allah Ta'ala. Contohna, sempajang wettue. Wajib-wajibna. Iya diasakan wajibna. Na iyakiya palombo-lombona Puang Allah Ta'ala, makkedae, iyako mallalekki, wedding kurangi, matanrekai, mancaji dua rakaat, jama-jama kasarang senna. Yaregi, mappasijama sempajang, loro, pala loro, eppa, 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 eppa. Sijang, palombo-lombona Puang Allah Ta'ala, tadi iya, de'na wedding, de'na wedding, de'na wedding rekayasa. De'na wedding tarik, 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 dan sebagainya. Begitulah ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-taslimu li amrillah, tunduk dan patuh pada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siaga dengan perintah Tuhan. Aqimus shalah wa atuz zakah. Makkeda sempajangnge, passu sekke. Perintah Puang. Tania perintah-perintah ustaz, tania perintah kiai, perintah Puang. Kenapa kita masih berpikir-pikir? Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini ujian iman. Teppa'ta, naweddikki napassalama lino ni ahera. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teppe'e perlu ijagai sekuammengngi aja namasalah teppe'ta. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aja gaga mate dalam dongkang masalah. Masalah. Baik, salah, salah. Tentunya kita semua salah kaji. Tapi pada saat-saat nanti kita terakhir, kita menemukan hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih mampukah kita mempertahankan iman kita? Masih mampukah kita mempertahankan Islam kita? Maka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qala la ilaha illallah fi akhir kalamihi dakhalal jannah." Nigi-nigi to poadai kalimat la ilaha illallah, ripaccappureng adanna ri lino, pammulanna ri adanna, dakhalal jannah, tamai suruga. Iman. Teppe'e. Islam dan iman yang menjamin kita bersyukur. Oleh karena itu, perlu dipelihara lejo-lejo teppe. Itu pertama kali paling contoh, at-taslimu li amrillah. Iya, ko sibatang kamu, ya, kita bata-bata laksanakan perintah Puangnge. Tentunya teppe'ta masih perlu lejo-lejo. Tidak ada tawar-menawar kalau masalah perintah Allah. Kewajiban. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, nasaba ero ulawengnge, de' tu narisseng model ulawengnge, narekko de' napura deceng. De' ulaweng pole gede, ulaweng dua tiga gede, ulaweng imitasi gede, dan sebagainya. Pura pi deceng, pura pi riparessa juga besok-besok. Tapi bisa kualitas ulaweng. Maelo ulaweng pada-pada masalah. Masalah mana itu kalau dia lihat, baru pada-pada. Iya pada bisa kualitas, pura pi deceng, pura pi deceng, nalata. Narekko engka tantangan, engka hambatan dihadapi, engka rintangan dihadapi, ada kendala-kendala yang kita hadapi, paling contoh, ya. Sehingga banyak orang frustrasi karena imannya diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-taslimu li amrillah, tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanahu wa Ta'ala. Pasrah dan menerima dari apapun ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ar-ridha bi qadaillah. Naporio iya napapakke Allah. Takdir. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena semua yang hidup di dunia ini, benda-benda di dunia ini, ada semua takdir yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk manusia. Kemana kau dikering? Toto maja, toto madeceng. Cuma jangan kita pasrah. Wah, taruh maja toto-toto. Dia nampak dulu, usahain dulu. Jangan pasrah begitu aja, jangan langsung menyerah. Justru itu Allah Ta'ala melengkapi manusia sibawa akal pikiran. Engka akal pikiran kita. Jangan pasrah menerima begitu saja. Madeceng ke maja, tentu engka akal yang bisa mencerna. Akkalengnge sibawa sengawa, amaccangnge sibawa akkalengnge, ati dan sebagainya. De'na wedding dukka narekko de'gaga tappa, senna tunreng. Iman, agama, pattunreng. Nasaba kadang-kadang to macca, bali-bali wasa. Bete-bete kala-kala. Bete-bete kala-kala. Ar-ridha bi qadaillah. Reda menerima takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Telah takdir, purani berusaha kiri kanan, layolo layonri, jadi kita, kita sudah pasrahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoni ro, pura takdir Allah Ta'ala. Ya, aku tidak pamit boleh pasrah pamit. Dalam kemudian, apa tu, apa tu, apa tu. Foto kuah, apa tu. Iko de' majjama jolo, de' makkareso jolo. Bagaimana caranya? Namanya manusia dilengkapi akal, namanya akal ini lakukan ikhtiar. Kamu lele, pertama mampu dewe ikhtiar dia senang. Pakai masker. Pakai masker. Wah, ya apa tuh, tuh, mati nala corona, pakai masker. Cocok nih. Namo pakai masker, masker tuh. Koto tuh apa? Tapi namanya ikhtiar. Manusia diberikan ikhtiar oleh Allah. Pakai ikhtiar. Ikhtiar namanya ini bukan mencegah kematian, bukan. Tania masker e, masalah itu boleh mati. Tania. Degaga tau bisa lawan mati gara-gara masker. Tapi namanya ikhtiar. Betul, sering umpamanya, ada alasan tidak kena. Umpama. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini semuanya kita kembali kepada takdir Allah, tidak bergulir dalam takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, pallecona teppe'e, iyanaritu at-tawakkul ala Allah. Setelah tawakkul, bertawakal kepada Allah. Mappesonaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Mappesonaki lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro rupa tauwe isuroi Puang Allah Ta'ala makkareso, ajamako. Asselenna Puang Allah Ta'ala. Itu sababna nasuroki agamata ini makkeda, aja dimelo jama pammulai nasaba bismillahirrahmanirrahim. Minta izin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang, kita kasi majjama ini, kalau pakai, kalau pakai. Bismillahirrahmanirrahim. Pura tajama jama-jamangnge. Ada si baca, Alhamdulillahirabbil alamin. Kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba biasa kita tahu berhasil. Najama jama-jamang makessing, tappa menre allona. Maga. Nah, hebat memang. Bennengnge de' wapakke, de' wapakke, de' wapakke. De'gaga wapakke, de' wapakke. Aga, aga, macca kamu, siaga tau macca kamu, siaga tau pole kamu, siaga tau mata kamu. Maka ya lo. Ganti-ganti aja. Pengalaman. Sehingga dalam Al-Quran dikatakan, "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Jangan kau menganggap dirimu paling bersih, paling hebat, paling jago. Huwa a'lamu biman ittaqa. Hanya Allah yang tahu siapa orang yang benar. Siapa yang hebat, hanya Allah yang tahu. Itu at-tawakkul. Mappesona ri Allah Ta'ala. Tapi takdir, kita berusaha. Pura pura setengah jam lagi. Ibu, pura si majama ya. Tinggal sama sekali ibu, ibu. Berhasil Tuhan. Ini kan Tuhan. Tapi mereka kayaknya madeceng. Mereka madeceng, ibu, ibu, madeceng di agama, madeceng ibu. Mereka majai. Itu sebenarnya nasunnaki Nabitta ko engka jadi jama, massempajang hajat jolo. Setelah massempajang hajat, akkattang Allah Ta'ala, melo tangnga Allah Ta'ala. Aja ko pattentui. Puang Allah Ta'ala pajaloto, iya mola, iya mola, iya mola. Itu biasanya kata kecewa. Degaga. Duina minattuang, awatangenna nattuang, pandukunna minattuang. Sisenna, pura batto te, kalah. Lokko jarinna. Magi, tadi aku ngalah nattuang. Awatangenna minattuang. Hadirin jemaah. Jadi ini pelajaran bagi kita semua. Apa yang kita miliki, kita hanya disuruh bekerja, bekerja, bekerja. Asalnya, dia sudah punya Allah. Terserah. Kita biasa tidak kecewa. Oi, degaga dicappu. Narege-rege siko soal, siko soal. Ternyata, lebih ini baca dia hasilnya seorang. Sebaliknya, apa tentu? Tidak mengalahkan. Hadirin jemaah yang dimuliakan Allah, namanya at-tawakkul Allah. Appesongengngi Puang Allah Ta'ala. Aja ni, selebu tajam, serahkan ke Puang Allah Ta'ala. Berhasil atau tidak? Insya Allah, narekko makessing kita apa, macakka, maloang. Macakka. Maloang lagi yo. Kenapa? Misalkan, maka dari itu, karena itu iya. Puang Allah Ta'ala itu. Puang Allah Ta'ala. Makkoso, mereka Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Tapi ya, maka toje, maka biji-biji. Maka toje kan cuci-cuci. Mana memang si sampai kalau mau apa-apa. Benar-benar itu emosi. Gak akan si macam-macam. Kalau lainnya sebenarnya seperti ini. At-tawakkul. Yang menentukan berhasilnya hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sebagai hamba Allah hanya disuruh bekerja. Coba lihat. Fastabiqul khairat. Bukan apa suruh? Fastabiqul khairat. Angka beta-beta, beta-beta, beta-beta. Jangan ada yang ketinggalan. Yang menentukan orang, beta-beta, beta-beta, beta-beta. Tadi ini tak tentu. Rasulullah, agama kok. Bekerja. Saya ingat, hanya disuruh kita bekerja. Setelah kita bekerja, kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, Puang, degaga bisa. Itu nakata la haula wala quwwata illa billah. Yang keempat, at-tafwid ila Allah. Lepas tanpa yang keempat adalah at-tafwid ila Allah. Maddennuangngi semata-mata lao ri Puang Allah. Maddennuangngi semata-mata lao ri Puang Allah. Aja kijaga maddennuang ri laingnge. Pertanyaan lagi, makanya, ima kopi mega makkasolang, maddennuangngi lao ri rata tau. Makanya kita tiap dua minus mata, makanya, embo, aja maddennuang ri rata tau, maddennuang ri Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi maddennuang ri rata, maddennuang pakaseppo ya senang. Maddennuang pakaseppo, maddennuang pakaseppo. Ini bagai kariwai, foto bae. Degaga, degaga. Maddennuang pakaseppo. Pattama de wedding, de wedding, de wedding, de wedding, de wedding. Makkeda bagi, yes, saya berarti yes. Besok, no. Ini hari, yes, yes. Besok, no, no nih. Coba, ya sekarang. Keadaan. bagaimana mendapatkan tadi. Pura maddanuang Allah Ta'ala yang kuat, apa pun apa. Kemudian kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi saya katakan, ya, kata kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini kita majama di Nabi Bismillah, jangan mapokki jama. Pokki gale, kita jama dengan Bismillah. Betul tadi gaga kan mana? Malabo At-tafwid ilallah. Simata-mata makkaluangi simata-mata. Aja Allah tau mabir. Desa marigaga, desa marigaga. Naiya aja lalo. Tapul 100%. Aruana persen. Aruana persen. Wedding tanu 100%.